Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja uggwá sobse beci dhoóñr ar kúcir hóbor loi onorár muúntu aiccí. Onorá bídiyo gán hámaka cíyar goríba sai baade. Tói onorá sob foila cúruttún báiyain, British, UK, mani British ar Canada ar Australia, tará tiníyan decé elan goijjé dé añára Folostinoré dec mani loiyum. Folostinoré dec mani loibó hoçé? UN Assemblyr mazé. Tói báiyain, aijjó foijjonto beci decé Folostinoré dec mani nolo, hás goríyoré. Ótolla bóli kessú kessú dec ókkol dhoóñr dhoóñr, hás gorí Amerika, ar endilla British, Frans, iín yar age Folostinoré dec mani loibar honó issá no raké. Ehón tará endilla hás goríyoré Fransor torfóttún yar age lóti elan gorí félaiye, añára Folostinoré dec mani loiyum hoiyóre. Tói báiyain, hás gorí UK ar Portugal, onorá report só, Portugalor torfóttún elan goijjé, añára Folostinoré dec mani loiyum hoiyóre báiyain. Tói Frans ar Frans ya Portugal, endilla ar ekkán ki, endilla British, baade Canada, Australia, endilla dhoóñr dhoóñr dec báiyain, onorá sob bídiyo faiya, decót de diyan asé, endilla decót de hoódde añára Folostinoré muúntu, buijjó né, kessú gónta, kessú thaimor bútore añára dec mani loiyum, añára officially elan goríyum hoiyóre báiyain elan goijjé. Tói báiyain, hás gorí bídiyo onorá tó fottí zon bídiyo dahái no fari, onorá uggwá bídiyo só, zibár mazé báiyain, onorá bídiyor mazé dekó di bóli de Britishor Prime Minister, Britishor Prime Ministeror torfóttu ki ki hoór onorá añí explain gorí. Íbar torfóttu hoódde, ehón Gaza mazé hálot ókkol solér beci hótornak, ar iínoré bon gorá foredde óile sirif solution asé dé ekkán. Yían óilde two state solution. Two state solution en hoilé duniyan dec, Folostinor zendilla dec, Folostinor manúic ókkolottu zendilla hók asé, zendilla Israel ókkolottu hók, Israele zendilla gorí táke, Folostini ókkolottu endilla gorá foribó. 1967 mutabek UN e zibá borat goijjé, 1967or mazé, íba mutabek two state solution ore gorá zouk, íbare añára support gorí. Ar añí, mani Britishor torfóttun Folostinor dec mani loibó hoiyóre hoiyé. Ar bái hás gorí officially elan goijjé dé bái, hámaka loibó de yían, ére honó giya nái. Buijjó né bái, honó objection nái mazé. Tói báiyain, hás gorí añí beci dhoóñr kúcir hóbor Folostini manúic ókkolor bóli hoiyóre. Mane, tói báiyain, hás gorí hoiyóre sirif British onorá zibá dekóra, ibá óilde Britishor Prime Minister, ibár torfóttu aró hoiyé dé Hamase zibá hamla goijjé, ya mane 7 Octoberor mazé, 2023or mazé, ibá beci terrorist attack goijjé, engori Hamasore giya goijjé. Ar hás gorí beci dec ókkole hoódde, mane añára two state solution ore mani ar endilla Folostin zendilla, Israel zendilla dec, zendilla tákibolla hók, zendilla Folostinor hók tákibolla bóli hoiyóre, hoi two state solution mane duniyan dec táibo. Tói báiyain, Hamasottú hátiyar félai dila foribó hoiyóre beci dec ókkole hoódde asé. Mane two state solution óiye dóile, endilla Hamase hoódde hondilla two state solution ódde óile añára hátiyar félai dibolla razi así. Duniyan dec ó fúañti ki ódde óile, sira sira ódde óile añára hátiyar félai dibolla razi así, engori Hamasor torfóttun hoiyé. Tói báiyain, hás gorí arekkán sobse dhoóñr report óilde, onorá ziyán dekór yían. Yíanor mazé báiyain Fransor zibá president asé Emmanuel Macron, Emmanuel Macron zibá asé, íbar torfóttu hoiyé dé báiyain, Hamas ehón borabor asé. Hamas borabor asé, age zendilla accíl endilla, age hondilla accíl, mane age Hamas zedún asé, ehóno Hamas edún asé, engori báiyain Fransor torfóttu hoiyé, Fransor presidentor torfóttu hoiyé. 2 bosór age zedún Hamas ókkol accíl, ehóno same edúggun de Hamasor member asé, en hoiyóre hoiyé báiyain. Tói báiyain, hás gorí hotá yían óile ekkán jinis buzá zadde, Israele tó Folostini manúic ókkolore zunore marer dórer de asé, lak foijjonto mari félaiye, aró lakor uore gail ókkol goijjé. Ín Hamasore marer hoiyóre ítara namor uore maijjé. Tói Fransor presidentor hotá óilde ki, Hamas age zedún asé, edún zodi aicá foijjonto asé de óile, tui maror dún tó bekkún manúic civilian, Hamas tó borabor asé, yían buzáibolla saiyé. Tói báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, ei Amerika ar Netanyahu, hás gorí Israelor minister ókkolor torfóttun beca beci kucíc goijjíl Folostinore dec mani loibo hoóde dec ziín ókkol asé, Frans, British, Canada, UK, Australia, Portugal, éilla aró dec ókkol asé, dec ínoré beca beci kucíc goijjíl rukíbolla bóli, kintu Israele de Amerikaye rukí no fare báiyain. Rukí no faillé yó beca beci domki ókkol diyé. Onorá zibá dekóra muúntu kutta uggúa dekóra, lal kutta. Íte óilde báiyain beca beci uggúa Israelor bútore dhoóñr minister Benjamín. Íte óilde beci dhoóñr kottor ducmon báiyain, ettór kottor ducmon de 7 October lóti e foijjonto ítar galottún Folostini ókkolore mari féla, gura óite bura óite bekkún mari féla, faní no di mari féla, bát no di mari féla. Índilla bar ekkán gom hotá hoiyé de nái báiyain. Ítar torfóttu yían dec ókkol ziíne ki goijjé báiyain, ílla elan goijjé Folostinor dec mani loibo hoiyóre dec ín bekkúnore domki ókkol diyé. Aró hoiyé de Muhammad Abbasor zibá government asé West Bankor mazé íbaré añára collapse gorí di, mani íbaré sorkaror torfóttu félai di félaiyum en hoiyóre domki ókkol beca beci de asé. Kintu domki ín dileyó ó dec ókkol ín bilkúl manibolla toiyar nái, hámaka Folostinor dec manibo hoiyóre officially elan gorí félaiyé. Kiyólla hoilé, ítara hoói fare báiyain, dec bekkúne Israelor torfóttu Hamasor nam diyóre bekkún public ókkol, civilian ókkol marer. Maille báiyain, sár mottú zaiyóre, yián to genocide hoiyóre fura ekkán history boni zaibói. Israele Folostin ókkolore genocide goijjé, Ar genocide inore support goijjé de honin honin gorí ekkán hámaka history leká zaibo. Ótolla bái ehón dec ókkol zine Israel support gorér, Amerikare support gorér, dec in foti ekkán dhorar. Kiyólla hoilé genocide de amar beci dhoñr hotá ar uggwá giyar uore. Ar hodún maincór uore Arkan, ar hodún zate, ar hodún dórmor maincór uore genocide gorá hoilé beca beci dhoñr ekkán hótara hotá. Ótolla buli dec foti ekkán dhorar zine support gorér Israel ore. Kiyólla hoilé sar motto zaire kintu mamala aró betal ói zaibo. History r maze leká zaibo. Folana dec, folana dec, Folostin ókkolore genocide goríballa buli ki goijjé, sáñt diyé. Ei leká zaibo, inore beca beci dhorar zai. Tobe hás gorí añára abas onora clear gorí buzó né no buzó, añí hoi no fari, añí beci zoror banair. Tobe hás gorí illa dhoñr information in goli zaibo buli añí banai dai, giyé de hailla no óiyo banai. Tobe mojburan iba tuli de onora buli. Tobe bái sirif in no, Brazil or torfóttun yar age elan goijjé Folostin state mani loibo hoiyóre. Kintu bái onora só Brazil or torfóttun hoiyé de South Africa ye ziyán case ore ki goijjé, endilla ICC, ICJ mane case tuille Folostinor buli, case iyanore añára join goijjum. Mane Brazil yo case iyanore join goijjum. Brazil or torfóttu case iyanor babute ede ICC mane goba diyum. Mane fúañti ki goijjum, ki hossa goijjum, zeén gora fore en goríre Folostini manúic ókkol insaf fán gorí ICC maze ar South Africa r case ziyán asé iyanore join goijjum en gorí Israel helaf zaiyóre join goijjum en gorí Brazil or torfóttu hoibe. Tobe aijja beci lamba gorí no hoibo, aijjar hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe onora video gán hámaka share gorí zaiba. Añí beca beci dhoñr dhoñr abas der video gán gorí de. Yá bade yó añí tor abas der, añí honóttu video no gorí, gura 1 bosór foijjonto furar gai de. Te zorolla buli to onora no buzó de bái keén goittám. Te beca beci mojburan beci dhoñr abas der añí video gán banai aijja gola de fuaige. To aijja hóbor loi video gán hámaka share gorí.